San Gennà, io nu miracolo t'avevo chiesto, nu miracolo, e nun me l'hê fatto. Hê sgarrato, ma hê sgarrato malamente, pecché non è che nun m'hê fatto 'o miracolo, hê fatto 'o miracolo sgarrato. Io t'avevo chiesto 'e farce vincere 'a Champions League e tu che hê fatto? Ce hê fatto vincere 'o scudetto! Hê sgarrato! San Gennà, si nun sallanuto! San Gennà, tu nun capisci niente 'e pallone! Ma nun saje che 'o scudetto è na cosa e 'a Champions League è n'ata cosa? O scudetto è 'o campionato in Italia, 'a Champions League è europea! Nun capisci niente 'e pallone, sallanuto! Hê sgarrato! Ce 'eva fa vincere 'a Champions League e ce fatto vincere 'o scudetto. Hê sgarrato malamente. Hai capito San Gennà? Io mo 'a Champions League 'a vaco a chiedere a n'atu santo. Statte buono San Gennà.